Ada jua urang itu kaina dibangkitakan disalib, disalib, tahu disalib lah. Ada nang madahkan disalib tu nang kaini nah, tapi di balakangnya ada papan. Nah, ya kalo kaya nang buhan urang Kristiani itu ya kalo, ada jua nang menurut disalib tu, nah di balakang tangan diikat, cuma disangkutakan di atas anu kayu. Ada ini kada kayu kada salibnya nih. Napa salibnya? Salibnya itu napa ngarannya, dari api. Di padang mahsyar balum lagi masuk neraka. Balum lagi masuk neraka. Han. Disalib. Han. Kada tahu kita di padang mahsyar ni berapa puluh tahun, kada tahu. Bahkan urang kafir, urang kafir tuh, "Ya Allah, ayu nah lakasi. Nang handak masuk surga, masukkan ke surga, nang handak masuk neraka, masukkan ke neraka." Saking kada tahannya di padang mahsyar itu. Kada tahu pada bahwasanya di neraka nih lebih lagi daripada nang kaya itu. Ini hanyar parjalanan kita di mahsyar, balum lagi di timbangan, balum lagi di sirat, hanyar di mahsyar. Pecahkan kubur kita, nah lalu kena di padang mahsyar. Siapa urang nang disalib ini? Yaitu adalah seseorang yang suka memitnah urang dan maaduakan kepada pamarintah. Nah, ini itu karena disalib oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya banyak ulama-ulama terdahulu itu dilapurakan urang ke pamarintah, lalu dipanjara urang tadi. Padahal sidin bujur menyampaikan. Iya kah? Ada nang dibunuh, ada paling napa ngarannya, paling ringan tadi dipenjarakan urang wahini apabila kita tuh apa ngarannya, berkata nang baik, iya kalo, paling ringan dipikirakan urang paling ke penjara. Nah, urang nang katuju kaina, urang nang katuju mamitnah urang ni nah, maaduakan lawan pamarintah atau panguasa tadi. Ujar kita, wahini polisi atau nang lain-lainnya atau yang lah, atau pambakal bisa jua, pamarintah jua kalo tak. Nah, itu urang kaina disalib dengan salib daripada api. Nah, di padang mahsyar ini nang dibawa salib ini nah. Nah, kada usah gin salib nang ada, nang kada usah anu gin sudah menyiksa. Ada jua kaina dibangkitakan kita itu di padang mahsyar itu kada batangan, kada babatis. Padahal di dunia babatis ai. Padahal di dunia batangan ai. Cuma dibangkitakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kaina kada babatis, kada batangan. Nah, kaya apa ini? Maka nih kita pacang bajalan kena nih mulai bakarung sampai ke padang Arafah di padang mahsyar itu. Siapa urang nang mangganggu jiran? Urang nang mangganggu jiran. Nah, ini urang nang kaya ini dibangkitakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kada batangan, kada babatis kena di akhirat. Nah, makanya urang bahari malajari kita tuh lah, apabila nang ai, jar urang bahari nih, baulah rumah, jangan sampai titik banyu kita nih ka tanah urang. Nah, amun kita di sini mungkin kadada tuh, masih ada apa ngarannya, masih ada napa ngarannya, ilmu nang kaya itu masih ada. Cuma pian lihati di Jawa. Di Jawa nah, nang saikung nih pabatasan tanah urang misalnya kalo nah. Nah, nih, iya kalo nang saikung nah aja mau pulang. Ini kena dibangkitakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kena kada batangan, kada babatis. Lama alhamdulillah kita nih masih ada nasihat-nasihat urang bahari masih memakai kita di sini. Cuma nang urang-urang di Jawa tuh bilang maaf ya. Itu mengganggu ya kan, mengganggu jiran. Atau nah ini atau pulang nih. Contohnya supaya karena biar kada jelas kena. Kita baisi hayam. Iya kah? Hayam urang ni bahira di palatar urang. Iya kah? Itu mangganggu jiran. Termasuk jua. Jadi, misalnya tuh warga kita di sini misalnya sudah memasang di palatarnya tuh, nah, napa ngarannya tuh? Nang napa ngarannya nih? Hancauan nang abang. Nah, berarti tuh bapikir-pikir ha manukar atau manukar nang kaya itu jua, cuma jangan palatar saurang nang di itu, hayamnya, hayamnya dikurung, itu mengganggu jiran. Nah, kasihan sidin tahi, maka tahi lancung. Nah, ini tahi lancung tuh lain lawan tahi biasa. Bujur aja kah? Tahi lancung tuh bila kita menjapai, dibasuh lawan sabun, dicium masih bebau. Nah, tahi lancung. Nah, jadi apabila warga atau jiran kita nih sudah memasang ranjau tadi, bapikir-pikir ah kita meranjau hayam kita. Nah, dikurung. Makanya di antara manakib daripada Datu Taniran, sidin maharagu ayam tu kada hakun balapas. Kalu jar sidin tamakan banih urang kah subhat, kalu tamakan ampun urang subhat, kalu tamakan kita lalu jadi kita ni bamaksiat. Nah, itu pang jadinya jadi kita, apa ngarannya, ngalih banar lapas dari maksiat. Tadi makanan jua kita macam-macam campuran, nang zahir sabanyak salah, nang batin banyak jua salah. Nah, itu di antara tuh, yang kalau di antaranya. Nah, jadi bapikir-pikir haja mun nang ada baisi hayam nih. Lawan ada jua urang bahari nih. Contoh pulang nah, mambanyaki contoh haja nah. Urang bahari kada hakun baingu kucing. Kanapa alasan? Kalu-kalu tikus nang di rumah saulang lari ka rumah urang subalah. Nah, cuma kada marang jua pang baisi kucing nih, kada, kada. Daripada manjaganya urang supaya jiran nih jangan taganggu. Iya kah? Nah, mun tikus, mun kaya apa? Siapa nang baingu tikus ya kalo? Cuma nang takutannya tuh, kalu-kalu jar sidin nih, karena aku baingu kucing di rumah nih, lalu tikus nang di rumahku nih nah, ya kalo lari ka subalah, lalu urang taganggu dengan itu tadi. Nah, urang bahari tuh daripada, napa ngarannya, daripada dasar bujur takutan nih, takutan nih kalu dibangkitakan kada batangan, kada babatis. Iya banar kalo lih wali siapa tuh, wali Sumangka aja nang biasa, kalo nang biasa kada biasa jua pang, kada biasa ka situ. Nya sidin tuh kan kada batangan ya kalo, kada babatis. Ada lagi nang dibangkitakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, ada lagi nang dibangkitakan berbau busuk. Nah, awaknya nih berbau busuk lebih daripada bangkai. Nah, awaknya siapa itu? Itu hamba nafsu. Kita tuh katuju manurutakan nafsu kita, katuju manurutakan hawa nafsu kita, kada mau dikarasi, kada mau napa ngarannya diihakan tarus deh. Artinya kada mau dikarasinya nafsu kita ini, harus kita karasi. Nah, nang kulir bazikir, karasi bazikir. Nang kulir basalawat, karasi basalawat. Jangan di napa ngarannya diturutakan. Kulir basalawat, kaina-kaina gin ja. Ada haja lagi umur haja. Nah, yang ini urang nang katuju kaini kaina dibangkitakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaina itu berbau busuk. Berbau busuknya ini lebih daripada apa, bangkai. Dan menolak hak Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hartanya, kada mau bajakat. Nah, kada mau bajakat, mun sampai tuh nisabnya kada mau bajakat. Ini kaina dibangkitakan nang kaitu. Ada jua nang dibangkitakan kaina di hari kiamat itu mamakai baju besi daripada timah nang malilih. Nah, ada jua nang dibangkitakan kaina siapa? Urang nang napa, sombong tadi dan mamuji diri saurang. Nah, arai, katuju baarai lawan kawan. Ini kaina dibangkitakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala apabila kada taubat, itu kaina dipakai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala baju baja atau baju besi dari timah nang malilih. Nah, ini nauzubillah, kita kada nang baiknya. Cuma ada kaina dibangkitakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nang bercahaya wajahnya. Ada kaina. Nang awaknya bercahaya. Siapa itu? Urang nang napa katuju dan menjaga wudunya. Nah, jadi kita baudu, babila katuju baudu tu kaina di akhirat tu nih bacahaya muha, bacahaya tangan, bacahaya. Apabila kita tu mambasuh muha labih daripada hadnya, nah dilabihi, lebih jua kaina cahayanya. Babila kita kan nang seharusnya kan baudu tu ti ka sini aja ya kah? Nah, tapi kan dilabihi misalnya sampai ka sini, kada papa. Kaina bacahaya ini kaina berkat wudu tadi. Nah, sama kan bahanu kita baudu tuh nah. Ini aja, ya kalo, di sini aja nang mancilang. Nah, nah, nah. Tapi nang sunnahnya kan sebujurnya nah, kaya ini nah. Nah, jadi kan sabukuhan mancilang kaina. Nah, di situlah kaina Nabi maminandui umatnya. Ya Rasulullah, kaya apa sing banyakan mulai Nabi Adam nah, sampai hari kiamat umat kaya apa pian maminandui umat pian kaya apa? Ujar Nabi, dengan bakas wudunya tu kaina aku maminanduinya. Tapi lamun urang nang ditakdirakan nang kaya kita sebutakan nang 10 tadi, kaya apa Nabi maminandui kita? Iya kah? Tangannya haja kaya kadada, kaya apa handak malihat asar wudunya tuh? Nang tabalik tadi kapalanya, iya kah? Nah, nang babau kaya apa Nabi handak baparak lah Nabi yang kaya itu. Nah, makanya nih, ya kah, mudah-mudahan kita dibangkitakan seperti nang bercahaya, bercahaya dengan wudu. Mun kawa wudu ini dijaga. Nah, mudahan kita kawa barataan doakan, kita sama-sama mendoakan. Mudahan kita kawa menjaga apabila batal baudu. Ulun ja sangantut-kantutnya banyak makanannya, banyak nih di parut nih nah makanan. Jadi satumat bakantut, satumat bakantut. Ya kah? Yang kaya itu pang. Jadi mudah-mudahan nih kawa kita tuh, ya kalo, apabila batal baudu, handak guring baudu. Ini kena mancilang kaina. Sama ada di batis kah misalnya jua, apabila labih daripada itu kena, itu cahayanya luar biasa. Dan ini kejadian ada urang di Jawa. Urang ini katuju, katuju napa ngarannya, menjaga wudu. Sakali pajah lampu, nah tarang muha awak ini, nah tarang. Istilahnya, nya pajah lampu kaya apa? Pajah lampu kada kawa membaca, kalo ini kawa membaca kita, saking tarangnya. Tapi misalnya urang kada memperhatiakan, itu model kada bercahaya. Cuma dasar urang memperhatikan, dasar bercahaya. Nah, ini model karamat nang di dunia nih, apalagi di akhirat. Nah, mudah-mudahan kita kawa menjaga wudu. Karena dengan bekas daripada wudu itulah Nabi maminandui kita. Nabi, napa ngarannya, pinandu lawan kita karena bakas wudu nang kita pakai, nang kita amalakan di waktu di dunia. Nah, mudah-mudahan, nah, 4.30 labih sudah. Mudah-mudahan ini belum habis sebujurnya lagi nih. Anu, hanyar dua buting ada penyakit daripada penyakit napa lidah ini belum tuntung lagi. Mungkin insya Allah, kena insya Allah minggu nang akan datang. Mudah-mudahan dosa kita, dosa kedua orang tua kita, kulawarga kita, kawan-kawan kita, sahabat kita, dan mudah-mudahan barataan orang-orang yang mencintai kita diampuni dosa dan kesalahannya zahir batin seumur hidup, dan mudah-mudahan kita barataan selamat dunia akhirat, mati beriman sempurna, segala hajat kita dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajat dunia maupun hajat akhirat. Ala tilkal niyah wa ala kulli ma nawa bihi salafuna salih wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma anta salam wa minka salam wa alaika ya'udu salam wa hayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa najatan minan nar wa afwan indal hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum. Barilaan barataan. Aisyah, Aisyah, sini Aisyah. Aisyah. Sini. Sini. Sini, sini. Begambar tak?